Kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng rasa kecintaan kita, rasa panganggep kita dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, rasa cinta kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, semakin hari, minggu, bulan, dan tahun, dan bahkan mendekati pada akhir hayat kita, torè pasajân lebur ka Kanjeng Nabi, pasajân lebur maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi, karna tong-sèttongnga jhâlân sè bisa masalamet kaulâ panjhennengngan, tong-sèttongnga jhâlân sè bisa majembhâr kaulâ panjhennengngan, tong-sèttongnga jhâlân sè bisa ngangka' dârâjhât kaulâ panjhennengngan bâdâ è sowarghâ, èngghi ponèka kecintaan kita dâ' ka beliau Kanjeng Nabi Muhammad lèbât pabânnya' maos shalawat dâ' ka beliau. Dan shalawat ka'dinto bukan hanya sebagai jalan penyelamat kita, akan tetapi segala urusan odi' neng è alam dhunnya kita dengan barokahnya shalawat panèka akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keinginan dan apa yang menjadi tujuan dalam kita menggapai hidup ka'dinto kalabân barokahna shalawat, insya Allah, Allah akan memberikan izinnya dan insya Allah, Allah akan memberikan apa yang kita inginkan. Mengapa demikian, para tarètan? Karena orèng aparnyo'onan sè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad panèka didengar oleh Allah. Orèng parnyo'onan sè lèbât shalawat, lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, lèbât kekasihnya Allah, panèka parnyo'onanna bân Allah Ta'ala ètarèma marghâ kakeramatanna Kanjeng Nabi Muhammad, marghâ Kanjeng Nabi Muhammad panèka sudah kadhung dijadikan kekasih Allah. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad èpadhâddhi kekasihna Allah, sèra orèng sè aparnyo'onan lèbât kekasihna Allah, maka parnyo'onan panèka tidak tertolak. Maka parnyo'onan panèka akan diterima oleh Allah. Marghâ Nabi Muhammad. Coba mangkèn biyân pon masemma' ka Mak Lampir, ya, Pak. Mak Lampir èpojhi bân biyân. Bânnè Kanjeng Nabi Muhammad. Parnyo'onan lèbât Mak Lampir. Parnyo'onan lèbât dukon-dukon. Parnyo'onan lèbât orang-orang yang tidak menjadi kekasih Allah. Coba sudah. Apa hasilnya? Apa yang akan kita hasilkan? Bâdâ jhughân hasèlla, tapè hasèl ponèka ta' masenneng, hasèl ponèka ta' masalamet, hasèl ponèka ta' mabhunga, melainkan hasèl ponèka bhâkal sajân mabingong ka abâ', maposang ka abâ', karna sè bhâkal dâteng ka abâ' bânnè syafa'atta Kanjeng Nabi, melainkan partolonganna sètan. Karna cè' patè ghuru lebur adukon. Mon adukonna ka Kanjeng Nabi. Entar ka tokang listrik. Entar ka tokang listrik ghuru musyrik. Musyrik. Kenapa musyrik? Karena tokang listrik kancana sètan. Mon sampèyan dâteng ka tokang listrik, berarti sampèyan minta tolong ka sètan. Enga', ngatè-ngatè, orèng odi' nèka ngatè-ngatè jhâ' sampè' musyrik. Mon minta tolong ka orèng, sè orèng ponèka ta' andi' sambhungan dâ' ka Allah, sè ta' andi' sambhungan ka Kanjeng Nabi, maka sampèyan musyrik. Tako'-tako' sè èpènta'è tolong sampèyan akanca bân sètan, tako' akanca bân iblis. Bilâ ampon akanca bân iblis bân sètan, maka ka'dinto bhâkal dhâddhi mosona Allah paghi' bârâmma è akhèrat, akan diancam oleh Allah di neraka, akan diancam oleh Allah di barzah, bahkan paghi' sampè' di penghujung kehidupan kaulâ panjhennengngan di alam akhèrat ponèka, nèng ka'dissa' Allah tidak akan memberikan tempat yang baik, tidak akan memberikan tempat yang sempurna, maka orèng-orèng ghellâ' bhâkal ditempatkan bâdâ nèng è nerakana Allah. Naudzubillah. Yuk, sempurnakan shalawat panèka lèbât maos shalawat nariyah tiap malem Sètto. Insya Allah panjhennengngan bhâkal odi' bahagia è dhunnya, è barzah, dan bahkan sampè' dâ' ka akhèrat. Para tarètan sè samè molja, kita jangan hanya menjadi orang pembaca sholawat, tetapi kita harus menjadi orang yang menyambung sholawat lèbât sholat. Kita menyambung sholawat, kita sambungkan sholawat lèbât sholat. Kalau hanya kita menjadi orèng sè asholawat malolo tapè ta' asholat, anèka ghi' ta' teppa'. Ghi' ta' teppa'. Dhâddhi manossa ghi' ta' bhendher nyamana, ghi' ta' teppa'. Bagaimana caranya kita sambungkan pengabdian kita dâ' ka Allah Ta'ala lèbât maca sholawat sambi asholat? Boleh dikatakan pasti kalau orèng panèka asholat pasti bersolawat. Coba perhatikan, kalau orang melakukan sholawat, pasti orèng panèka ahli sholawat. Tetapi kalau orang ahli sholawat, belum tentu orèng panèka disebut ahli sholat. Belum, belum masih. Belum. Tapi kalau sudah kita lakukan sholat yang lima waktu, panèka orèng bisa èkoca'aghi ahli maos sholawat. Di mana? Di tahiyat akhir atau di tahiyat awal. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika, nyambung mon ka Kanjeng Nabi. Assalamu alaika, dhinèng bânnya'-bânnya' kasalameddhân, alaika, tettep èkaaghungè ajunan Muhammad. Ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi, wahai Nabi Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina, bân dhinèng bânnya'-bânnya' kasalameddhân, alaina, tettep dimiliki kita sadhâjâ. Wa ala ibadillahis sholihin, bân kasalameddhân tettep èkaandi' orèng-orèng ibadah, orèng-orèng kabulâna Allah, as-sholihin, sè padâ soleh. Jadi, kalau orang ahli sholawat, panèka para tarètan, sudah Allah akan menciptakan orèng sè soleh. Akan diciptakan menjadi orang soleh. Kalau ahli sholawat. Ahli sholawat, ahli sholat. Ahli sholawat, ahli sholat. Sènga' jhâ' sampè' sala. Ahli sholawat, tidak ahli sholat. Nèka sala nyamana. Jadi, orèng panèka boleh dikatakan kalau orang sudah melakukan sholat, panèka pasti orèng panèka ampon istiqomah dalam melakukan sholawat. Karena di tahiyat akhir pon jelas dan seghellâ', "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Pastè dhâddhi kabulâ sè soleh pas. Kalamon abâ' panèka terros-menerros asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Karena dâri ka'dinto panèka termasuk sebagian daripada pengukuhan kita. Torè jhâ' sen-bhusen asholawat ka Kanjeng Nabi. Jangan, apa napa, jangan dikalahkan oleh sesuatu hal yang sekiranya merusak pikiran kita, sambungan kita kepada Allah, sambungan kita kepada Kanjeng Nabi. Jhâ' sampè' kennèng pangaruh ka'dinto, man-èman, man-èman. È ka'dinto pon kadhung mabâdâ sholawatan, karena sholawat panèka jhâlân salamet ngadhep Allah. Salamet ngadhep Allah mon orèng ahli sholawat. Pastè salamet ampon. Dhi salamet ghellâ' karena Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya banyak dikatakan, baik di Al-Quran maupun di hadis, bahwa maso'an orèng ka sowarghâ paghi' bânnè sakèng polana bânnya' sadhâka. Coba pakompak. Orèng maso' ka sowarghâ paghi' bânnè sakèng karena bânnya' sadhâka. Akorban bân taon sapè lèma'. Akorban bân taon sapè 100. Akorban bân taon embi' 1000. Akorban bân taon ajâm 5000. Umpamana. Dari, bukan seperti itu yang akan dimasukkan ke surga oleh Allah, tetapi orèng sè èpaso'aghi ka sowarghâ panèka sakèng karena ngaollè rahmatta Allah. Dua, ngaollè rahmatta Allah bân ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Rajin salat, mon ta' ollè rahmatta Allah ta' bisa maso'. Rajin puasa, mon ta' ollè rahmatta Allah ta' bisa maso' sowar. Bânnya' sodakona bân taon la ta' tobâng. Sè anyama bherrâs molaè dâri Ponca Bârâ', Tèmor, Bontosari, Demmangan, dâjâ ka lao', la ta' tobâng sè anyama parsel-parsel. Panjhennengngan ghânèka ta' bisa ngajhâk ka sowarghâna Allah mon ta' ngaollè rahmatta Allah. Makanya kita miliki, raih rahmat Allah. Bagaimana untuk mendapatkan rahmat Allah? Caranya dekati Allah. Semma'èn Allah, semma'èn Kanjeng, mon la Allah bân Kanjeng Nabi èsemma'èn, bhâkal èberri'in rahmat bân Allah, bhâkal èberri' syafaat bân Rasulillah. Kalamon duwâ' ponèka ampon èkaandi' sampèyan, maka sampèyan ta' bhâkal burung maso' dâ' sowarghâna Allah. Mangkana hati-hati odi' neng alam dhunnya nèka. Jadi salat kita semata-mata mengharap rahmat Allah. Salawat kita pun juga semata-mata sangkèng karena mengharap rahmat Allah. Ayo asalawatan, jhâ' sangkèng karena terro alem ka manossa, salawatan, ayo niyatin niyat ibadah, nyembhâ dâ' Allah, tako' dâ' ka Allah, nèka tandhâ napa nyamana? Tandhâ ghellâ', tandhâ pemohonan rahmat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalawat tapè ta' tako'. Asalawat tapè ghi' bângal ka Allah. Dâ' remma contona? Dât-ngodâdân, rè. Kok para' maènga'a, Cong, jhâ' ta' nyindir, maènga'a. Dât-ngodâdân, rè. Asalawat bân malem Rebbhu. Malem Sennèn noro' asalawatan. Malem Sètto noro' asalawatan. Malem Mènggu noro' asalawatan. Kèng ghi' nyar-manyanan, Cong. Kèng ghi' car-pacaran. La nèka ghi' ta' bhâghus ghânèka ghi'an, berarti salawatta ghi' ècamporèn dhusa. Ollè apacaran, kèng ta' ollè tao ka orèngnga. Ngartè? Bisa? Ollè apacaran, kèng ta' ollè tao ka orèng. Maksudda ta' ollè areng-bhâreng, mon bisa. Mon ta' kellar, langsung pentah. Langsung dhika, umpamana ta' kellar la, ta' kowat. "Pak, penta'aghi ro, Pak." Dâ' iyâ, Dik. Ya, langsung penta'aghi, Dik. "Kok abâkana la, Pak, ta' kowat, Pak. Tèmbhâng kok karo car-pacaran, dhusa can, Pak." Langsung pentah. Ngartè, Dik? Dhâddhi, sholawat jhâ' samporèn maksiat. Sholawat jhâ' camporèn dhusa, ma' ngallè, ngaollè rahmatta Allah. Tapè para tarètan, ta' mungkin manossa mastè andi' dhusa. Apakah yang berdosa masuk neraka? Jangan dulu. Belum tentu. Napa sè berdosa nèka langsung jrungkeppaghi ka naraka? Belum tentu. Mon bhâjheng asholawat, pola ngollè rahmatta Allah, pola ngollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Dhusana pacaran ghellâ' terhapus karena barokahna shola. Paham, Do? Paham, Do? Nah, iyâ, pacaran, jhâlân la pacaran. Kèng pabhâjheng maca sholawat. Ollè pacaran, kèng ta' ollè ding-seddingan, iyâ, ghi, Do? Ollè pacaran, kèng ta' ollè mek-cemmekan, iyâ, Do? Ta' ollè, sènga' ta' ollè ghânèka. Malè ta' asara ghâllu dhusana maksudda dâ' ka Allah. Semua orang berdosa, tadâ' bhângsa umum, tadâ' bhângsa sèra, makè kèyaè pagghun andi' dhusa. Kaulâ nèka tokang pidato nè, andi' dhusa kaulâ. Ma' ta' dhusa'a mara engko' dhing apidato parappa'na neng pentas ro. Bâdâna orèng binè' nyambi ana' bayi. Bayi. Pas neng è adâ'na engko', ana'na nangès nyosowa. Ta' la èbukka' sosona bân embu'na jârèya. Apa ta' ngabâs ko'? Ngabâs pagghun, ngabâs ka soso. Mon ngabâs ka soso, dhusa. Iyâ dhusa makè kèyaè dhusa padâ bhâi. Padâ bhâi. Can sapa? Salaènna sèttong Kanjeng Nabi, mon Kanjeng Nabi memang sudah dijaga oleh Allah dari berbuat dosa. Kita tidak dijaga oleh Allah, cuman kita harus menjaga diri sopajâ ta' nya'-bânnya' dhusa dâ' ka Allah. Dâ' remma carana, marè alako dhusa ngara ngala', ngartè, to? Marè alako dhusa, marè nyongngo' YouTube, nyongngo' Google apaan roh, Facebook sabhârâng, talèbât bân teppa' karè ngatho'-katho' roh, yâ. Istighfar atèna, langsung ngala' wudu, sebelum 6 jam Allah menghapus dosanya. Ada keterangan kitab sebelum 6 jam, dosa yang akan dicatat oleh Allah menunggu 6 jam. Keterangan kitab nganèka, pokok dhusa kènè' lagi. Dhusa kènè', mon abâ' andi' dhusa kènè', alako dhusa mangkèn 6 jam sè ètolès bân Allah, sè ècatet. Sebelum ètolès, ngala' wudu. Ngala' wudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Jadi, dusana sè neng ma'rifat, sè bâsa-bâsân ghellâ' langsung ngelocor lèbât aèng wudu. Dosa yang di wajah langsung habis karena ampon èsoccèn kalabân aèng wudu. Mangkana mon orèng bâdâ rèng ta' patè adhu kesurupan, ya, bâdâ orèng ngala' wudu, tadâin aèng wudu roh, tadâin, ènommaghi ka rèng kesurupan jiyâ bârâs. Bârâs, pokok sè ngala' wudu jiyâ marè nyongngo' tan-sètan rowa. Marè nyongngo' tan-sètan. Orèng bâr-lebbâr to, pas ngala' wudu, tadâin aèngnga, ènommaghi ka rèng kesurupan jiyâ. Duwâ' la tong-ontongan jiyâ. Mon ta' bârâs jhân sara. Gitu, mon ta' bârâs jhân sara, Mas. Arè Rabu, di biasa manossa andi' dusa. Torè dusa kita tangèsè dâ' ka Allah, bi' pola ngolè rahmatta Allah. Ding la ngolè rahmatta Allah, maka abâ' bhâkal ngolè sowarghâna Allah. Moga-moga manfaata. Shalawat nariyah sè èbâca mulai dâri bân-sabbhânna sampè' ka mangkèn èhatamaghi ponèka ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân panjhennengngan ngolè ghânjhârân sè rajâ apangghi-pangghi sarengngan beliau, Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ neng arè kiamat. Amin ya rabbal alamin.